Good Friday program asi koi ningna sang yaure ishwar ka singma mafam church asi yaure koi ngasi koi na church asi yengma matamda koi na yamna phajaba church ke manunggi sanana yengma matamda koi na koi gi thamoi da nungai ba amadi haro ko ingthaba sumaina pok pa sumaina taibang mioi ba koi na su koi gi thamoi si ishwarna asugi matik shekma asugi matik taru tana na leiba aduma thamoi adu ishwarna koi mioi ba gi matakta ishwarna pami sinenok sing koi ishwar bu thajak khaba jisu christ bu thajak khaba mahki masan pa masan pising koi mayam sing ase moi si yamna phajana luna taru tana na leiba si ishwarna yamna pami ha bi seina asiki numida sida pongtok chiring maduni ishwarna koi mioi babu asuki matik nungsi maramaduna mahana taibung palasta lakpiraga koi mioi bu gi damakta mana cross matakta koi gi thawai gi damakta koi gi pap gi damakta kokpiraga mana sibi khiba adugumna ngasisu aikoina nahungnana aikoina ningsingduna ishwargi magi thawgalasi ranabgi damakta masigi numida sida aikoi ishwar bu khurumdanabgi damak amati ishwar bu thagat chananabgi damakta aikoina church laksabani thagat chai aikoina su aikoi punsisina leriba makai aikoi gi punsisina ishwargi asiangba amati ishwargi achumba wahidi matung injaraga aikoina hena siangna sumna chachapa punsima oijap ngamnana aikoi mayam onaminasi awaba polum khuding ana aye khuding kok hanbina banangna lakhi bani koi gi pap ki usin oi biraduna nangna koi karangan na dum yaure hai bata na sisi ishwar kurum na bidamakta ishwar ke nasang yaujare ishwar ke ase ka sasi yawu matamda ikoi ke vocals thamoi pun vocals asugi batin je sumaina ikoi su ikoi ke church ikoi ke hakchang sing ase ikoi ke body sing ase ishwar ke ase ba church ni aduna ikoi ke hakchang ikoi ke body ase ikoi ke thamoi ase ishwana batam supada sengna leijabado ishwar ke aseng sangni haibu maram na ikoi ke thamoi ikoi pun ikoi ke vocal sing sisu sengna sungna leijabado ishwana pamne aduna ikoi na su ikoi ke thamoi ikoi ke pun ikoi ke vocal sing ase yamna sengna sang leibado ishwana pamba adugumna ikoi na su ikoi ke thamoi sing ase ishwar ke aseng ba sang oina sengtok jaraga masanan taru tanana leiba thambado ikoi bona minasi ishwar di aseng mani aduna ikoi su aseng ba oiba ngamnana ba ikoi ba aseng ba oiba yanana bi damta ikoi thamoi ikoi pun ikoi vocal sing sisu ikoi sengdok si amna darkar oi haiba seina asigi numida sida good friday ga mari lenana aina phongdok janing batuni thank you tajagra puding matakta ishwana mupana ida boramadi itapapi bi voicinu amen god bless you